Kardom, Karbi Anglong solangdo arat kedo-an atum aphan, neli Doctor Sexy YouTube channel ahin pen nanglitum aphan suri suri akechoro pilo. Neli kopi athesi pini labangso a-YouTube channel along pen kevang ma, labangso alamthe ke bikhe koi lapu henlo. Lapu alangli ke lake Rosmi Terangpi, alanglitum aporial lo, alangli punu lo. Apotsi neli alanglitum pen kachingki kachethanji aphansi neli vanglo. Lasi non aphrangsi neli alangliphan arjuponpo. Tangte Rosmi Terangpi pu nanglitum aporial lo ma? Kalang lo. Tangte labangso Rosmi Terangpi pu alangli kopi pensi alangli lapuson apran kedam nangkoklo, labangso aputhak nangli than pachiniji ma? Than nang, nangli vang nanghumri dangdet apot, ningle oyong he seta nanglitum bithe aphan ke neli labang netum labangso kepho alam ke nangchethan nangkokpo. Apotsi lapu-ik henlo. Nelitum chot kalilo kadokave ta osomar chepethe, kachepeding ke kepethek nangji, kepere nangji, pirthe ahikha kepelong nangji aphan ke kursuri aso ta bor-i nangkoklo. Laso apor on ahutsi kaporhiji pu netum keklembom ahut, atheke ningkan throk helo, ladak Rongtereng an ke kepado. Alangtum keduk ke ha Borpung, Hanse arong. La neli-ik abang a-ongso. Neli tipi achiklepo. Ke school kethon kevan, ha ladak Borpung ke school kemesen ave lapen school keme kelangno la chot kali, a-school mat ME school, high school kadak avedelang mati di. Lapusi langdam pulote adak kahelo ke Dolamara pen Borpung ke chepachorai alam kalilo. Meter kilo thomkep bak, 30 kilometer bak doji. Kahelo. Kahelo. Doji kali, do binong lo lake. Laso dak angbong ke rong doma, mate habit side lo? Ebeng an angbong ke rong nangphoron do. Lapen pu la ingnam inglongpi nangkarlulo pulote pu-an ke rong kave adak si konat ne kahelo dolang. Ahut pen ke teke bongtui ta kachetong ta dolo, kaphere katherik lapuson ta dolo. Anchot ta non abang ke asapo monit atum kedo ta chinglum hoilo lapen adak adi palong palong ke pane sajun bakruk bakruk adim ta dolo. La-ansi non ke kelang mesen nangnak chok. Seta non halabangso nelitum aso lote, neli kaso Rosmi, alangli dak kecharli adim ako kevang thuji pu ahut hala neli-ik abang ta a-ok apran meme. Pangji lapuson jo. Amatsi pathai adim lema, lapen nitsot lema, pu ning kachethe pen amat hala bai ta do chechelo, amatsi o, pot tha pulo, nanglodun-ik plot lo. Nangchelodun-ik plot seta tovar beng alangli kopi koson pen lone alangli lapuson chomathadetlo, klemdetlo, nelitum aso, la netum angjir aphan abang ke kecholangrem chot kali, apran si jarmut pidetlo. Nelitum ning oi ning duk ke chipun-edetlo. Klar-et-et, klar bongbong, turiri tur bongbong, nelitum aning vang ning cheparong, hai osomar pensi. Seta pini arni ke nelitum labangso pirthe along pen chetheklongledetlo. Langpar ke ning oi ning duk ke chethan-ik muvedetlo. Tangte, labangso Rosmi Terangpi aphan nanglitum aso angjir aphan lo, alangphan cholangremdet. Halabangso Dilip Terang aphan nangli. Dilip Terang ik kalilo. Dilip Rongphar. Dilip Rongphar, alangliphan nangli kopilo labangso message kepi kangtungji, kopi a-justice pinangji pusi nangli pupo? Aron abang ke ilitum Karbi atum ata aron atang theta. De. Lapusi lake honi kanti lo. Labangso honi kepho, non kepholok pen, laso ateng tong charsi-ik verji ma pu kali, labangso honi kephover nangne, mo ove sori seta labangso honi avedet nangji pulo tangte, Rongphar asor ta labangso ahoni ke non jo, alangli ta armo atum do, ongsomar atum do, neli munmar atum do, alangli ta kechanri kechanjai asong abang pinak apot seta lamo, Aphi arni, labangso honi, labangso ahi-i, mo anut kaprek kaprek along ta kanghu dokokji. Labangso kanghu kedokokji apot alanglitum aphan kechopu kangtung abang ke lahenlo, alanglitum lahai honi pen mo aphi ove atum osomar atum aphan kepujok paji aphan ke checham chingthi ra chepelok bongsi alanglitum do nangji. Kali pulo tangte non akesung chot kali mo ove ove ta alanglitum along labangso kesung doji. Lapusi nelitum ke ajat pule pusita neliso abang chetheklongledetlo. Nelitum aso angjir abang ke alangtum nangphangno pidaksi nelitum non abang ke jo pirthe nelitum aphan nangpamukangsi, alangli kithi kejang aduk alak ko-an lone nelitum pu-un-e pinlo. Lasi alangliphan adhamra pathihoisi bigangkok neli methang ning kachematha ning kachini ateng le pute. Lasi la chethe chevung tong thekthe ako ta ko-an lone akeduk akesung. Lake mek theklonglo. Nelitum cho ingtungte jun ingtungte non apor la-anlo. Lapusi aron ateng pulote ning kithi ning kekang ahut ke bang pu. Sengjang jang thingthai bini vanpin pu. Atumi alom ason le abangphu nelitum ardeng kedo tang pute alangliphan ke nelitum ta pureng et-er masi kechor lulut kechor vokvok detji pu-anlo. Sita apor ikepi masi lapu tangdetlo apot, alake ning jangje, ning kekang ahut alamlo. Lasi non neli alangliphan ke avarsai mate alangliphan kepi a-message abang ke alangli lapen alangli poriyar atum aphan. Lake pirthe jongsi la alangli jongsi laso pirthe along dokok le pute labangso ahoni kevirvelo. Lapusi alanglitum rong laso a-Dilip asangho jongsi rong chevangthu le pu tangte komat me alongsi labang ke chonghupo. Lapen inghuhe le pute alangli ke kethortang atharvelo, kechonotang athengpi athelo, lapen kechono a-anlo, kejunno a-anlo, lapen kachingkino amonitlo, alangli ke monit kali. Hi-ilo. Alangliphan hi-i si chonghu tangdet apot monit aning ke avedetlo. Hi-i aninglo. Lapusi lason athak anu kaprek along chonghu damde pulote alangli ke rong le vang seta. Lason athak si merem amerem. Ako alangli ke son thakthak si klemthu lepo. Lapusi alangliphan abang ke non neli kipuji abang ke ili Karbi atum aron ateng lapen korcharon kopi koson ma la rat atum si chinilo. An kepangtui ne ma an pangdai nangji ke neli pen pu-etlo, alangli ke pirthe kedo longji ke angdeng masi avedetlo. Mane alangliphan abang ke pavedet nangpo, pu ya lo bo. Neli ning kehang ateng lapen neli inut kamatha ateng pote, ning kejangje, ning ke-oi, ning keduk pen ateng langdam pulo tangte, lapen aron ateng along ta sap obak kesa ingsi ringchap dam pen langdam pusita, alangli pirthe kedo masi ale masi avelo. Si non abang ke labangso sorkar atum aphan ante labangso message pen nangli kipuji ke kopilo? Labangso amonit aphan justice pivek nangji, phasi pivek nangji pu tong nangli pupo ma, mate pinangne pusi nangli pupo? Labangso aputhak ke kepi nangji ke aron dolo. Athe nelitum aso angjir aphan nangcholang pirem chot pu-anvet. Achethe jeng do, aduk olak si kedo chot pu asonte chonghoi lang, monit atum ke let le un-e, buhur he un-e, tengne ne un-e apot chonghoi lang. Kachediya si kenang, kachinso si kenangji pusi neli ahin pen ta pudunji he. Tebonsita nonke ne kelang pirem chot kali. Alangli achethe masi ne vungpipetlo. Nelitum alangli pen nangpachekakdaklo. Ante labang ke alangli ke phan ni phan thom apap si alangli dokoklo, adai si dokoklo apot. Lapuson son amonit aphan ke kebi pen kopi alelo. Vo phak ding ke hai ong le pute, beloma halatum aphan ke kepevir nangkok. Ante lake hala vo phak aphan kepevir nangkok atak nak ok bochot. Nonke alangliphan ke kapherik atherik si dokoklo. Chetonglok abang aling ta amonit aprat karmut tang pu. Amonit aphan ke komatsi chetong haipo. Lapulo ako klem ta klemvekpo, lason ahi-i chonghu tang atum ke. Lasi sorkar atum aphan ta choningrilo, labangso amonit ke rong pevang nangnelo. Lapen non lake ilitum dak Karbi Anglong seta Team Karbi Anglong Sorkar kedobom atum, ruling bom atum ta alangtum ta choningrilo. Labangso amonit jongsi pirthe pidora rong rup nangpacherap pulo tangte, lake kemesenji aphan neli thekdam longle. Lasi neli pudam abangke, kepevedet pen nangpar akejoi ke thangnat ta avelo pulo. Seta lake hala angsong abang kethe keding atum, kethek eri atum kopi tong keklemji ne labang chinidetlo. Netum ning ke-oi, ning keduk, ateng, ning kejangje, ning kekang ateng pulote theklongledet nangpo pusi netum ka, la kadokave rat aphan ta neli ke message kepi ke lapu helo. Choro parpiklo alangli labangso Rosmi Terangpi alangli punu pen sitame nanglitum aphan labangso alam klardak pen nangthan apot chorolo. Lasi pini ke la-an henlo.